2 сехетре 50 яхӑн ыйту. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ паян республикӑра пурӑнакансемпе телефон урлӑ хӗрӳ лини ирттерчӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫынсене хушма тӳлев, индексаци, компенсацисем, стаж ҫухални, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн хакӗсем тата ытти ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Единовременный пире паракан пособи, несмотря категории, пур пенсионер те по 5000 пулать терӗ. Ахаль ун пек каламаҫҫӗ. 11 000-рен малалла илекенсене лекмест тесе каланине илтетпӗр. Тӗрӗсех-ши вӑл? Нина Михайловна кулянмалла мар. Халь ҫак единовременный выплата тӳлемеллен закон проектне хатӗрленӗ, правительствӑна ҫав Государственный Думӑна янӑ. Унта пӑхнӑ ӗнтӗ. Пенси укҫипе ҫыхӑннӑ тата ытти ыйтусене паян Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева, Чӑваш Республикин Ӗҫ министерствин уйрӑм ертӳҫи Елена Зайцева уҫӑмлатрӗҫ. Паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 366 000 ҫын пенси илсе тӑрать. Ҫав шутран 3 пинӗшӗ тӗрлӗрен хӗсметре тӑнисем. Кунта ӗнтӗ ытларах ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен ыйтса пӗлесшӗн. Ҫитес ҫулта пӗр хутчен тӳлемелли 5000 тӳлемелли укҫа пирки тӗплӗнрех пӗлесшӗн. Паллах, конечно, хальхи вӑхӑтра Раҫҫей шайӗнче Раҫҫей правительстви ҫак тӳлеве тӳлемелли закон проектне хатӗрленӗ, Патшалӑх Думине янӑ. Ун тӑрӑхӑн ҫитес ҫул ҫак пӗр хутчен тӳлемелли укҫана кам декабрӗн 31-мӗшӗнче пенси фончӗ урлӑ пенси илсе тӑрать. Ҫав ҫынсене заявлени ҫырмасӑрах пенси фончӗ кӑтартӑвӗсемпе, даннӑйӗсемпе тӳлемелле йышӑнмалла. Республикӑра пурӑнакансен ыйтусем татах пур паллах. Ҫавӑнпа та пенси фончӗн ӗҫченӗсем вӗсене яланах хуравлама хатӗр. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен ҫак информацие те пӗлсе тӑмалла. Пӗр хутчен 5000 тенкӗ тӳлессипе ҫыхӑннӑ суя ӗҫсем те пулса иртнӗ. Усал шухӑшлисем ватӑ ҫынсем патне пенси фончӗн ӗҫченӗ пек пулса шӑнкӑравлаҫҫӗ те укҫа куҫарса пама шантарса банк карттин номерне ыйтса пӗлеҫҫӗ. Ҫакнашкал серепене лекесрен сыхланмалла, асӑрхаттараҫҫӗ пенси фончӗн ӗҫченӗсем. Ку укҫана нимӗнле ыйтусӑрах ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче пурне те куҫарса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Филатова, Сергей Адушкин.